Iuventa autem nullum exilis vivīs amābat, nec dōna eōrum accipere volēbat. Hoc igitur cōnsilium eōs dīmittendī causā excogitāvit. Virōs omnēs ad cēnam apud sē vocāvit. Cum omnēs ad cēnam adfuērunt, Atalanta: Ō virī, inquit, usquam diem nullum marītum habēre voluī. Sī igitur mē in mātrimōniō dūcere cupitis, parātī estote ad currendum. Ita currite ut mē vincātis, sī potestis. Sī vērō ipsa vincam, continuō faciam ut geminī. Omnēs valdē manēbant, nam Atalanta ventō celerius currēbat. Sedēbat haud procul ab eō locō adulēscēns nōmine Hippomenēs, quī ad sē dīcēbat: Nimis magnum est huius amōris pretium. Sed cum prīmum adulēscēns pulcherrimam puellae faciem et formōsissimum corpus vīdit, multum eam amāre coepit. Atalanta intereā tam celeriter ad mētam prīmam pervēnit, ut ālae in pedibus eius esse vidērentur. Hippomenēs autem sine, excusate, eius caput corōnā cingitur. Victī sine morā interficiuntur. Hippomenēs autem sine timōre mortis vēnit et puellae dīxit: Cūr facilem glōriam quaeris vincendō dēbilēs virōs? Mē vincere cōnāre. Atalanta eum haec dīcentem intuēbātur. Quae cum prīmum eum cōnspexit, eius pulchritūdine ac virtūte capta est. Bene, hic est finis huius prīmae narrātiōnis. Nunc faciēmus dēnuō narrātiōnem, sed cum explānātiōne. Dīcēmus alia verba aliīs verbīs. Fuit ōlim tempore antīquō pulcherrima, autea, pulcherrima, formōsissima puella, cui erat nōmen Atalanta, cui plūrimī virī uxōrem dūcere volēbant, multī hominēs volēbant matrimōnium cum eā, cum Atalanta. Atalanta autem nūllum ex illīs virīs amābat, nec dōna eōrum accipere volēbat. Ea nōn amābat hominēs, ea volēbat vīvere sola. Bene, Germano. Quid significat vocabulum dona? Dona. Dona sunt rēs quās possumus dare alicui, bene, gratis, nōnne? Bene, bene. Ferran, cūr ea nōn accipere dōna ā virīs volēbat? Quod ea hominēs nōn amābat. Hoc igitur ergō hoc cōnsilium eōs dīmittendī causā excogitāvit, ea putāvit cōnsilium, modum in quō līberāre sē ā virīs, ā virīs quī eam volēbant. Virōs omnēs ad cēnam apud sē vocāvit, convocāvit, cum omnēs adfuērunt, cum omnēs hominēs, virī erant apud sē. Ō virī, usque ad hunc diem nūllum marītum habēre voluī. Sī igitur mē in matrimonium ducere cupiti, parati esto del currendum. Ita currite ut me vincatis, si poderis. Si vero ipsa vincam, contigo faciam ut interficiam. Ea Atalanta proponit certamen, proponit certamen cursus. Ea currebat velocius vento, et ea volebat omnes homines vincere in certamine, et victos homines postea interficere, necare. Bene. Bene. Carmelo, quomodo Atalanta a viris se liberari volebat? Quomodo? Non scio. Quomodo volebat liberare ea se a viris, a viribus? Currendo, currendo. Currendo. Tantum currendo, quid volebat facere post cursum? Interficere eos. Interficere. Necare. Bene, omnes homines valde multum eam timebant, nam Atalanta vento celerius currebat. Mari, qui petitores enserunt? Omnes qui amabant Atalantam, quid senserunt? Timorem. Metum. Errabant ea, Mira. Quia ea pulchritudinissima erat. Et uti homines certaturi erant in certamine cursus, et illi sciebant Atalantam currere velocissima, velocissima currere eam. Quid senserunt, quid sentiebant? Perterriti erant, nonne? Perterriti. Timorem. Sentiebant timorem. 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 Metum. Sedebat aut procul, aut procul sedebat prope, sedebat ab eo loco, procul ab eo loco, iuvenis nomine Hippomenes, qui ad se dicebat, loquebatur, non loquebatur Marico, loquebatur secum. Nimis magnum est huius amoris pretium. Mori pro Atalanta perdere vitam est maximum, nimis magnum pretium secundum Hippomenem. Sed cum primum, cum pulcherrimam faciem huius puellae, et formosissimum corpus, pulcherrimum corpus vidit, multum eam amare coepit. Coepit est incipere, est tempore praeterito, coepit. Bene, Mario, cur Hippomenes certare volebat? Cur? Suo corpo. Cur volebat certare? In cursu volebat puer, volebat currere, certare cum ea, cum Atalanta. Cur volebat certare in cursu? Quia vitam suam despiciebat. Despiciebat, bene, et quia amabat ea, amabat ea. Atalanta interea tam celeriter ad metam prima pervenit, venit prima, vincit, ut alae in pedibus eius esse viderentur. Eius caput corona cingitur, ponit super caput, ponit coronam, ut victoris. Folium. Victi, homines victi, sine mora interficiuntur. Ea interficit victos homines in cursu. Hippomenes autem, sed Hippomenes sine metu, sine timore mortis venit et puellae dixit: Cur facilem gloriam quaeris vincendo debiles viros? Quaeris, cur quaeris gloriam, quaeris, cur praetendis, cur tenis, cur tu vis gloriam facilem, modo facili, necando debiles homines. Me vincere cona. Proba, proba tu certare mecum, certa tu mecum, dicit. Atalanta eum haec dicentem intuebatur, intuebatur est videbat, aspiciebat eum, qui dicebat ei haec res. Haec. Quae haec Atalanta cum primum conspexit, vidit eum, eius pulchritudine, hac virtute capta est. Aliqua quaestio? Ah, pardon. Qué mala. Qua re capita victorem timuntur? Qua re? Qua re capita victorem timuntur? Qua re? Corona cinctuntur. In sententia integra? Corona cingitur, cingitur. Optime, Anna. Quibus rebus Hippomenae Atalanta capta est? Quibus rebus? Capta est. Virtus eius, virtus eius, et Ea capta est. Virtus capta. Ea capta est. Ea virtute. Oh, intelligo, optime. Virtute. Ah, pulchritudine, pulchritudine. Pulchritudine. Pulchritudine, no. Bien, pues esta es un poco la idea del planteamiento.